Puukorras suhtilas, jotka on teidän silmaa
mul on ka selline tore võimalus tänu Gerd Martini isale, kes on pidanud edetabelit poiste parimate lõpuaegade kohta. Ja mul on 20 selle vanuserühma kõige paremat tulemust siin. Ja nendest 20 tulemusest siin startis on meil Paul Vanari, kelle parim tulemus on 9.56. Meil on Kaspar Haag, kelle tulemus on 9. Siis Gert oma parimale ujumisajale natukene kaotab, 14.4 on olnud parim aeg. Tänas 3.15.98 ja jooksuaeg siis oli 6.14. Meil on 2 minutit koostööd. 800 meter split soon. Hugo is leading it. He's running through 800 meters 2.28. We have Gerd Martin and Oscaras and Kaspar Hall running behind. The leader has less than 5 laps to go, soon enough 4 laps to go. And the rest of the boy, we have the opponents away for the very end. Vähem tegid oma ära vist. Alla nelja natukene. Läksid pundi kalgul kaasa üritama, jah? No tuli. Proovima peab, ei ole hullu. See oli hea treeningvõistlus.
Thank you.
Thank you.
Kuidas oli?
tagasi lapsed C, tüdrukud, kolmas koht, Liis Väljamäe, Ujumises spordiklubi. Teine koht, Marabella Raja, Triathlon Estonia. Teisi koht, Emily Tagliarats, Audentes. Nii, kellegi kukkus midagi. Nii, aplaus võitjate. Nii, lähme edasi, lapsed tee poisid. Kolmas koht.